Treće mesto Karbinci. Pustite ovako za tu celu ekipu. Bravo, Nike. Jastreb Stamer. Hadi Jastreb! Bravo, Stamer! Stamer! Čekajte si celu ekipu. Zatopkarao Zverov. Jastrevo. Za golmanu! Bravo, golmane! Jel se slikate? Slikajte. Vama rekao za koji će za investa. Nike tamo u kabiriti gaj. Bravo! Najdobar golman Filip Digov. Ne, ja u najbolji golmana, a ne ulazi. Najdobar igrač Neko. Gagata. Hajde, Gaga! Čujete Katja kaj realno? I najdobar mlad igrač za Nikola. Bravo, Nike!